Malcolm Evans o Landysil yn parhau wrth fy ochr i Malcolm sy'n cael pnawn a hanner. O, mwynhau mas draw, Mynir. Mwynhau mas draw. Fi yn gweud o hyd, ni sydd â sedd o'r ar y sioe, yn fe? Ti'n gweld y cwbl, ydy? Gret yna. Ti'n gweld y cwbl? Odi, mae'n wych, mae'n wych. Wel, ni yn nawr yn adran yr cyfandirol a yn nosbarth yr Texel, Badgerface Texel. Pedwar sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Ie, a ti'n bod cerddi nôl 3-4 blynedd, oedd dim un o'r rhain yma. A eto gyd, mae'n fryd sydd yn dod mwy poblogaidd o flwyddyn i flwyddyn. Odi, a ti'n bod to, mae gyda ti'r siap, jyst mae wanol lliw. A ti'n bod, mae nhw'n fryd cigog yn nhw, ti'n bod, mewn ffordd. A fi'n falch taw ti sydd gyda fi, achos y ti'n adnabyddus am frindio torwens arbennig iawn. Wel, mae'r ein yn debyg i'r torwen o ran y lliw. Maen nhw'n debyg i torwens, odi, mae'r markings yn gwmwys yn peth, ond mae fwy o bartol dy ti. Bach o gig. Ond odi, mae'r markings yn gwmwys yr un peth, ti'n bod, wyt ti'n cael y britches gwyn, y corff yn ddi, mae'r leg stripes gyda ti, a mae'r tir drop dy ti o dan y ligad. Maen nhw'n gwmwys yn peth ar torwen. Nawr, dwi ddim yn siŵr a os torwen yn dod nhw rhywle nôl, ond mae'n anodd credu pwy mor debyg i dorwen o ran y markings maen nhw. Ond ti'n bod, mae'n hollol wahanol teip o fryd, achos maen nhw'n llidanach, a maen nhw'n fwy o fryd cigydd fel wedes i. Ydy. A mai mond pedwar sydd fan hyn yn y ffair eia, oedd llon cilch ohonyn nhw yn y sioe frenhinol i feddwl bod nhw'n bryd gymharol newydd. Odi, ond maen nhw'n boblogaidd iawn, maen nhw'r un peth ar Jet Spotted, maen nhw wedi dod o'r rhywle a maen nhw jyst wedi cynyddu o flwyddyn i flwyddyn. Ond ti'n bod, mae gyda ti'r un siap, to, mae'n un na beth sydd gyda ti gyda'r Texel glas, mae'r siap na, ond maen nhw'n fryd oherwydd y lliw, y di a'r gwyn, maen nhw'n dyla'r ligad yn ydyn nhw. A ti'n bod, sim dowt y fi, mewn 3-4 blynedd, falle fydd gyda ti rhyw 15 o beiri mewn yma. A mae hwnna'n galonogol i'r bobl sy'n magu nhw. Ni yn ffodus, ni yn ffair eia Cymru, mae fe'n gyfle i ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. A dyna'n sicr beth sy'n digwydd yma. A fel ffermwyr, Deyrnas Unedig, Cymru, fe dylen ni fod yn brawd iawn o safon y cynnyrch i ni yn gynnychu. Mae'n wledd i'r galon, Meinir. A ti'n bod, sim dowt y fi, mae bobl o wledydd eraill yn gynfigenus iawn ohono ni, achos mae gyda ni frydwyr sy'n gallu troi yn nifeled mas, mae gyda ni ffermwyr sy'n gallu bwyda, a ti'n bod, odi, byddwn ni'n meddwl a wedai ar ran y ffermwyr, ni'n brawd iawn ohono chi, bod chi'n hedfan y fanner i ni, achos mae Cymru ar y map yn oeddi fe ar beth ni'n gallu troi mas, boed yn sioe eia neu sioe haf. Mae gyda ni'r sioe fwyaf yn Ewrop o ran y sioe haf, a mae ansawdd y brydiau sydd gyda ni, wel, mae nhw'n canu'r gloch yn nhw. A mae'r ffigurau yn siarad am ei hunain hefyd, Mae ni'n gallu gweld bod bwyd ag amaeth y Deyrnas Unedig yn cynhyrchu tua 146 biliwn i economi y Deyrnas Unedig. Cyflogi 14% o holl weithwyr y Deyrnas Unedig. Mae fe'n gret yn dweud. Odi, a mae'n drenu na byddai'r bobl sydd ar y top yn cydnabod y gwaith a popeth ni'n rhoi mewn iddi mewn ffordd. A fel fi'n cadw i weid, i ni lanna, a dyn ni'n gwybod, ni'n gwybod y sefyll man hyn, y gwaith caled sy'n mynd mewn i unrhyw beth mae'r ffermwyr Prydeinig yn rhoi mewn, a ffermwyr Cymru yn rhoi mewn iddo fe. Ond nid yn unig o bwyd, mae'r gymuned amaethyddol yn cyfoethogi'r cymunedau hefyd. Dwi'n gweud bod am bob pint sy'n cael ei fuddsoddi mewn amaethyddiaeth, mae gwerthio 9 pint i'r gymuned leol. Faint o ffermwyr sydd yn mwy na lai yn gwario i arian i gyd o fewn 20 milltir? O dros y ffarm? A ti'n bod, mae bobl yn cefnogi busnesau lleol. A ti'n bod, allwn ni enwi rhestr ohonyn nhw ar arian sy'n cael ei rhoi nôl mewn i'r economi, ti'n bod. Ond fel wedes i, mae'n biti mawr na ydy'r bobl sy'n lan ar y top na yn cydnabod na ar gwaith a beth ni'n rhoi nôl mewn iddo fe. Mae yn y ffair Sarah Gibbons wedi gwneud ei phenderfyniad ac yn ennill y dosbarth yma. Mae Darren a Sian Abercar Powys a wedyn yn ail Anthony Thompson o Lancashire. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Diolch yn fawr iawn, Malcolm. Croeso. Ar y nodyn yna, fe na i
Fy rasgamu draw i weld yr enillwyr, i weld sio deimlad yw i gyrraedd y brig yn y dosbarth arbennig yma. Llongyfarchiadau! Diolch yn fawr iawn. Wel, arbennig. Dim siarad Cymraeg, tipyn Tipyn bach. bach, mae hwnna'n well na dim. Congratulations, you've done amazing. Thank you so much, thank you. And they're such a beautiful breed, aren't they? Yeah, we've been doing them for, what, 4 or 5 years now, so still fairly new and trying to get there, but absolutely thrilled to bits with this. What are they, ewe lambs or ram lambs? Ewe lambs. Ooh, are you selling them? They are for sale. I'm sure these will be on many kids' shopping lists for Christmas this I year. hope so, and we wish them all the luck in the world with them if they get them. Beautiful ewe lambs. Fabulous. Diolch yn Diolch yn fawr, fawr, Maina. Thank you. Thank you.